Pianna Zogamah Pasian thupha ngahin a teng Zomi khempeuh le Pasian thupha sanga leitung bup tuipi gal khat gam khempeuh ah tenga giaka om Zomi u le naute, na vekpi un daihna Pasian Jehovah Shalom kiang paninah daihna thupha le nopsakna, lawhcinna thupha khempeuh hong tung ta hen ci-in thupha hong pai masa ing. A beisa 2011, November kha 25 pan 28 sunga a kibawl i Zogam tendena hong pai sangmang Dr. Joseph Howard Khup te nupa hong tunna kumza cinna pawipi kibawl a, tua lai-ah mi 20,000 val kikhawmin Pasian nasem, hunbit Pasian nasem le thu um makai tampi leitung bup panin a kikhopna ah Pasian nasem mi 200 val inah mailama Zomite kalsuan zia ding hawmin, gelin, kikumin, tua teng mah zong a tawpna Nipi ni sun kikhopna ah Pasian nasem 200 val Pasian tungah ki-apna, hih mailama Zomite kalsuan zia ding khempeuh makaite hong makaihna bang le hong gelna bangin sem ni bawl ni ci-inah lung kituak sin kituakin mi 20,000 val inah thukimna, tua makai siate 200 val Pasian tungah apna, tuate lak paninah makaipi dinga a kiteel mi ngate Pasian tungah apna kinei-in tua pawipi, kumza cin pawipi paninah leitung bup Zomite kipawlna Global Zomi Alliance hong piangkhia hi. Mi tampi inah hih kipawlna kua phuat hi a, hih makaite kua teel hiam ci-a a ngaihsun a dong om kha ding hi. Dothuai hi. Tua kong gensa mah banginah kumza cin pawi 2011 November kha 25 pan 18 sungah kibawl leitung bup pana hong pai Zomi khempeuh lung kituak taka a kipankhia leh Pasian nasem khempeuh zong Pasian tungah apthakna, makai a kiteel ngate zong Pasian tungah apna kinei a, tua makaite lakah kei Reverend Pau Khan En makaipi a huh dinginah His Excellency Bishop Monsignor Felix Lian Khen Thang, thuzekpi dinginah Reverend Dr. Cin Do Kham, a huh dinginah Reverend Dr. Do Suan Mung le member dinginah Reverend Dr. Kin Khan Khualte hong kiseh, hong kikipsak hi. Tua bang hong kiseh ciangin a ko teng zong thungetna mah tawh thu kiza in, a masa pen December ni 3 nitakinah Zangkongah kimuhna ka nei uh a, tu-inah ei teng i minam Zomite inah mailam hong tung lai ding kumza sung koici kalsuan ding hiam cih kikum dinginah, geel dinginah tavuan hong pia ahih manin koici kalsuan ding hiam ci-in kikumna Zangkong Mayor Joshua Lan a om Panda Hotel ah ka nei uh a, a masa penpen inah ko makaite nga mun khatah kituahna, kikupkhawmna nei ni ci-in gelin, a mun dinginah nisuahna le nitumna hong kizomsak ahi. i Zomi tampi omna Singapore khua ka teelkhia uh hi. Singapore khua teelkhia in Singapore a om Zomite thu ka zaksak ciangun amau zong Pasian itna, i minam itna le mailamah Zomite koici kalsuan ding hiam cih lunggulhna tawh hong sangin Singapore a om Zomi khempeuh lungsim kituak takin zindo ding bek tham loin hawhna ciahna a bei sungte zong a ih theih zah un sik dingin a thu hong zaksak uh ciangin lawm mahmah in ah ko teng Singapore mah meeting neih dingin ka khensat uh hi. Tua bangmah in ah tukum 2011 November kha a kikhensatsa pen May kha 25 panin ah 27 ciang Singapore khuapi a om Trinity Theological College ah ko nga teng hong tungsakin mailam kalsuan zia ding, mailam ah Zomite tawn zia ding kikum in ah nuam takin ah khat zong a pelem om loin hun zang thei hi ung. Tua bang ka kikumna uh ah Zomite tu hun in ah i gam i lei bek a om om nawn loin Pasian in leitung buppi ah hong zelhkhia khin ahih manin tua hong zelhkhiat Zomite le i gam ngak a Pasian thupha a sang i Zomite kizop theih nadingin tua bang nasepna lam migration gam bupa, leitung bupa i tenna kizopna om theihna ngah a kan a siam India gam panin ah makaipi khat ahi Reverend Doctor J.M. Ngul Khan Pau zong behlap ni ci-in ah Tedim a November kha hong kiseh ngate banah Zomi leitung bup Zomi makai dingin guk ka na pha uh hi. Ni thum sung sun le zan ci loin kikumin ka kikumna uh ah a min dingin leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance ci-in ah nasepna ah ngimna tupna ah bang na gelh ka hiam cih leh i seppih dingin ah Zomi khempeuh kipumkhatna, kilawmtatna le tua i kilawmtat kipumkhat manin ah an khing kham a, a bucing a khantohna, unity and holistic development, kipumkhatna le a bucing khantohna tupin nei ni, hanciam ni, sem ni ci-in ah ka na khensat uh hi. Hih leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance in ah kipawlna dangte bangin ah pawlmi le pawlmi lo khen nei loin, hih in ah kipawlna structural organization a kici nga taka kipawlna hi zaw loin ah i minamte a dingin, i minam khempeuh a dingin khual le tual a om, Zogam vaigam a om, leitung bup a om Zomi khempeuh a dingin na sem ni cihna hi zaw hi. Global Zomi Alliance is not a structural organization, but it is a movement. Kua teng pawlmi hi a, kua teng pawlmi hi lo, member kua teng hi a ci hi lo in ah, Zomi a piang, Pasian in Zomi ding a bawl, Zomi a it, Zomi khempeuh u le nau hi hang ci-a Zomi ading le Pasian ading a nungta nuam khempeuh Global Zomi Alliance, leitung bup Zomi kipawlna pawlmi hi cih zong hih lai mun pan ah hong tangko nuam ing. Tua kipawlna le kipumkhatna le a bucing khantohna a pian theih nadingin ah ko makaipi gukte banah i lungtup ahi, i lunggulh ahi, a bucing khantohna hong pian theih nadingin nasepna ka na gel uh a, tuate a sem dingin ah committee 15 kiphutkhia hi. Tua committee 15 sungah kote theih bang, hih pa hih nu tua munah i minamte adingin kizang thei ding hi, hanciam ding hi, hanciam nuam ding hi, siamna kivakna nei hi ka cihte uh ka na seh uh a, ahi zongin ko guk teng bekin mi thei kim zo lo ka hih manun tua committee ah zong, kei zong hih lam lawp ing ei, kei zong hih nasepna kin ing ei, hih nasepna ut ing ei, hih nasepna tawnin ah Zomite mailam ding kalsuanpih nuam ing ei a ci khempeuh zong standing committee, committee bulkip a kici committee sungah no le no zong hong kigen tawmin kei tua lam ut ing ei ci-a hih Zomi, leitung bup Zomite kipawlna General Secretary Reverend Doctor Cin Do Kham in internet panin ah hong khahkhiat sa hi a, tua sung na na en in ah tua munah nang lawpna, nang veina, hih tawnin ken i Zomi puah nuam ing na cihna munmunah hong gen, hong theisak lecin lungdam takin ah tua committee sungah hong hel ding hi ung cih zong hong gen nuam lai ing. Hih committee 15te le Zomi sungah i malam, i mailam hong khunsak thei ding, ngaihsutna hong pia thei ding ci-a ka ngaihsut ban teng uh mi 250 tukum December kha in ah Kalaymyo ah kimuhna om ding a, tua sungah mailam ah leitung bup Zomite koici kalsuan ding, bangci lehang kipumkhat ding a, bangci lehang tua i kipumkhatna in ah Zomite mailam khantohna hong pia ding hiam cih kikupna om ding hi. Tua ahih manin tua committee 15 sungah a kihel ute naute, kihel pah ta kei le uh cin, tua committee sungah veina nei a, committee khat peuhpeuh ah hih nasepna veina nei ing a ci ute naute, mai hong tung ding December kha in ah Kalaymyo ah meeting conference nei dingin ah hong sam ing. A hun ding pen December kha 13 ni, zintun ni hi ding a, 14, 15, 16, 17 ni dong ni li sung mai kum 100 sung Zomite kalsuan nading, pilna lamah, khantohna lamah, i gam i lei singkung lopa cinna kepna ah, la lamah, kimawlna lamah, Zomite nuntakna bup khantoh nading kikupna om ding ahih manin, tua takah zong December kha 13 ni panin ah 17 ni dong kikupna nong paina munah hih panin ah hong sam lai ing. Sum le pai nei pah zo nai lo ahih manin ah hawhna ciahna hong kipia zo kei ahi zongin, i Zomi na itna uh leh hih Zomite mailam ding, koici kalsuan ding cih na khualna uh tawh haksapi mah in ah hong hanciamin December 14 pan ah 17 dong kikupna conference ah nong kahtetna un zong hong thum nuam lai ing. 18 ni, December 18 ni pen Zomi bup in ah Christmas Topa Jesuh suahna i dawnna le biak kikhopna, Zomi bup biak kikhopna hi ding hi cih zong hong zasak lai ing. Kei le ka innkuanpih ka zi Singapore ah tua bang ka na zin theihna pen uh ka pumpi cidam lohna hangun Singapore ah om i mipi sapite in ah hong pai un, zato hong kilak un ci-in itna tawh hong sam uh a, zato a na kilak hi uh. Tua zato ka kilahna uh ah zong ko ngaihsut zah sangin Pasian in thupha hong pia zaw in sihna lim guam sung pan hong honkhia a, noptuamin i pianna i tenna Kawlgam tu kha 28 ni-in ah na na zuan kik ding hi ung. Ka nupa ka dam lohna uh Singapore ah om i mipite in ah internet pan hong zaksak ciangin mi tampi takin thungetna hong phawkin thu nong ngetsak uh a, tua bangmah in ah sum le pai tawh zong hong panpih in ka haksatnate uh Singapore a om Zomi vekpi le leitung bup a om Zomi vekpi in ah nong panpihna hangun lungdamna thu zong hih mun pan ah hong tangko khia lai ing. Pasian thupha hong pia ta hen. Dena ka gensa mah bangin May kha 25 panin ah 27 ni dong Singapore khuapi ah, Singapore gam ah Zomite kalsuan zia ding ka kikup ciangun inntek hong sepsak Singapore Zomite khempeuh le tua bek hi loin mun tuamtuam gam tuamtuam pan zong Zomite in ah hih thu na zak ciangun thungetna tawh hong panpih in, neihsa lamsa tawh hong panpih in, nong zindo manun hih mun pan ah leitung bup a om Zomite tungah lungdamna hong zasak ing. Hih banga vai khat peuhpeuh i neih ciangin i dinkhawmna pen May kha 25 pan 27 ni leitung bup Zomi makai ngate Singapore ah kikupkhawmna ka neih laitakun inntek a gim a tawl Singapore Zomite bek hi loin America panin mun dangdang panin zong i biak Pasian na itna uh le i minamte na itna uh ko makai dinga hong kisehte nong itna hangun nong panpihna khempeuh zong lungdamna thu hih mun panin hong tangko khia ing. Leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance in ah pawlmi, pawlsungmi, pawlnutmi khen nei loin Zomi khempeuh, leitung bup a om Zomi khempeuh kipai hi cih hong gen beh nuam phapha ing. I ngimna in ah kipumkhatna le a bucing khantohna hi. Tu in ah leitung bup Zomi khempeuh nidang bangin a beisa kum 100 sung bang hi lo in ah kipumkhatna lampi ah kalsuan ta hi. Tua ahih manin lamkim lampam ah a gal et om loin Zomite kipumkhatna ah tua lampi dungah nang zong hong kalsuanin khut kilenin i minam bup kalsuan khawm ni. Mai kum 100 sung Zomite bucing khantoh nadingah na sem khawm ni ci hong zawn nuam ing. Zomi bup a dingin nasem ding a, Zomi bup na itna tawh na kivakna munah na na sep nop leh leitung bup Zomi kipawlna GZA in itna tawh hong ngak ung a, tua ahih manin Zomi bup a dingin nasem dingin na kiging in. Zomi bup a dingin a bucing khantohna i neih theih nangin ah na neihna lam a piakhia dingin na kiging in cih zong hih mun panin Zomi bup tangin ah hong zawn, hong zasakin hong thum nuam lai ing. Tu zingsangin ah leitung bup Zomite tungah hopihna makaipi hihna tawh kong gen ciangin, mailam kum 100 sunga Zomite nuntakna ah thubulpi hi ding hi ci-a ka ngaihsut kammal thum hong genkhia nuam ing. A masa penpen in ah tua i lut kum zalom 21, 21st century sungah Zomite pen kipumkhatna le kithuahkhawmna, unity and fellowship tawh a kalsuan Zomite i hih ding kisam hi. Tangtawng pekin ah Zomite pen minam dangte mah bangin ah kilamdanna, kibatlohna tampi a nei hi hang. I tenna mun kilamdangin kibang loin, khatvei lai-in khua khat tui khat a tengkhawm hi mah ta se lehang, kikhenin mual le guam in hong dan ciangin minam dangpi in kimu in, i awsuah kilamdangin, i khua i tui zilin ah i nek i dawn kilamdangin, i ngaihsut kilamdangin, i zatzia, i hekziate zong a bulpi in a kibat hangin mun khat le mun khat kibang lo hi hang. Tua bang mah in ah Pasian thu, Khristian biakna hong tun ciangin zong nitumna lam pana hong pai sangmangte hong puak Khristian biakna zui in ah i pawlpi kibang lo a, tua i kibat lohna khempeuh, pianpih kibat lohna, i tangthu sungah kibat lohnate banah biakna pawl, Khristian pawl kibat lohna hangin ah zong minam dangpi in kimu kha hi hang. Pa Khuan na en ngei hiam? Tua Pa Khuan sungah paak nam khat bek kicing leh etlawm lo ding hi. Tua ahih man paak tuamtuam om a, ei Zomite in i pahtak Zozam, Lengtong, Ngeisok, Palpi, Thanglei, paak namcin a om ciangin tua kibang lo paak hoih, paak melte in ah tua Pa Khuan kilawmsak hi. Ute naute, mai kum 100 sungah Zomite kipumkhatin kilawmta ni i cih ciangin ah, i zon kipumkhatna, i zon kilawmtatna, i lunggulh kithutuahna in ah na khempeuh ah kibang kim ni cihna hi lo hi. I sepzia, i bawlzia, i ngaihsutzia, i nuntakzia a khempeuh nam khat bek hi hen a ci hi lo hi hang. Mangkam in ah, unity is not uniformity. Ki-uniform ni, a vekpi in a sungah pua, i ngaihsutna kibang ni cih hi lo hi. I kilamdanna tampi om ding hi. Tena paak ka gen mah bangin ah, paak mel tuamtuam in ah Pa Khuan hoih piangsak a, mel kibang lo mel nam sagih in ah a hoih mahmah sakhi tuihup a piansak mah bangin i kibat lohna khempeuh tuate bulphuh in kikhenna in zang loin khat bek suah tum loin tua i kibat lohnate kitelsiamin kisangsiamin khut kilenin kalsuan khawm lehang tua pen unity, kilawmtatna, kipumkhatna hi a, i lunggulh kipumkhatna hi cih zong tua mah hi pah hi. Kibangkim ni, uniformity ci loin ah kilamdanna, kibat lohna khempeuh a bulpi in ultungsakin siksanin kikhenna in nei loin tuate tungah tun sung khat pana piang Zomite i biak Pasian khat ahihna, i biak Pasian ki-itna, kisansiamna, kitelsiamna Pasian ahihna siksan in ah kilamdanna khempeuh khengin kipumkhat ni cihna, unity in diversity hi zaw hi cih zong hong gen nuam lai ing. Tua bang i kalsuan theih nadingin ah a beisa kum 100 sunga i kalsuanna pen kinawlkhinna, ei a lo peuh kipuasiahna, kipuakoihna, kikoihdakna, ki-etneuna, exclusivism hi a. Tua kipanin ah tua kibat lohna khempeuh ahi mah hi e, a sunga ki-itna, a sunga i Pasian itna, a sunga i Zo minam itna a thupi zaw hi ci-in tuate khempeuh bulphuh lehang kihuaikimna, inclusivism i kalsuanpih ding. Mailam kum 100 sunga Zomite kalsuan zia ding pen kipuasiah, kikoihdak, exclusivism hi loin ah kihuaikimna, inclusivism hi cih zong hong gen nuam lai ing. Zogam kum 100 sungin ah Pasian in thupha hong pia in Khristian biakna khua khempeuh ah a omna Khristian piate hi hang a, tua sungah kua pawl, kua pawl ci loin i simkhak den Lai Siangtho mun khat in ah Late 133na hi. Tua sungah bang na ci hiam cih leh, en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? Tua pen a puanpi ngawng tungah Aaron khamul kai sukzui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi ci. Ken hih Lai Siangtho mun ka telna pen hih Lai Siangtho mun in ah Pasian teel Israel mite, Pasian teel Judah mite khuado la hi ci. Ken tua ci tel hi. Mite sanggam unau bangin a tutkhawm uh ciangin ci a. Kei hih Lai Siangtho mun te hi leng, en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm lingling uh ciangin, tukhawm lingling. Khuado cianga la sa la maw? Do na lingling, do na lingling. Gual in kumkhua do na lingling cia. Tukhawm lingling. Zomite i zon, i lamet, i lunggulh pen na khempeuh ah, uniform na khempeuh ah thu khat bek hi hen, hih bek hi hen ci-in ah a zo zaw deuh, a thunei zaw deuhte thu tawh hi zaw loin, na khempeuh ah i hihna bang kitelsiamin khut kilenin pumkhat suak ni, tukhawm lingling ni, ci. I Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, tua pen nam nih in na genteh a, Siampi Aaron khamul zui-in a puantual ah a taksuk leilak a kia sathau namtui tawh kibang hi ci. A gennopna pen a pualamna. Zomite tukhawm linglingin, khawlkhawm linglingin khut kilen leng bangzah in a pualamah etlawm ding hiam? External, a pualam pana mi in hong en zia ding, mi in hong pahtak zia ding, Pasian in hong pahtak zia ding. Aw, ka bawlsa Zomite ki-itna bulphuh in khut kilenin tukhawm lingling uh ei ci-a a pualama hong kipahtak zia ding. Tua sanga a thuk zaw bang na gen lai hiam cih leh, tua pen Zion mualte tunga kia Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Hermon mual pana daituite kiasukin a khangah Zion muala singkung lopate a nosak, nim dildial a, hing dildial a a koih. Tua gen nuam hi a, a cihnopna pen mite unau sanggam in a tutkhawm lingling ciangun a pualama etlawm a hoih bek hi loin a sungah zong nuntak gimnam hi. Thusia lasia a nei om leh kihuh kipanpih in, lungdamna lawhcinna a nei a om leh kilungdampih khawmin nuntak gimnam hi, a cihnopna hi. Tua ahih manin leitung bup a om Zomi u le naute aw, mailam kum 100 sunga Zomite i kalsuan zia ding pen kipumkhatna le tutkhawm khawlkhawm siamna, khut kiletna, unity and fellowship. Na khempeuh ah man le man kei le hi ei ci loin ah, kilamdanna tampi lakah khut kilen a, mai nawtkhawmna, nuntak khawmna hi ci gen nuam ing. Tua dingin Zomite i omna mun peuh ah, na omna mun peuh ah no kia tangom tum kei unla, na Zomipihte omna munmun ah tukhawm khawlkhawmin, nuikhawm, nuamkhawm, dahkhawmin, na Zomite tawh khut kilen inla, na omna munah na nungta khawm lingling dih un cih zong hih lai panin ah hong tangko khia nuam ing. Bang hang hiam cih leh, a beisa kum 100 i nuntakna Pasian thu, Pasian thu ci-in gengen napi-in, i omna mun peuh ah tukhawm khawlkhawm lingling thei loin, i tentenna, i giahgiahna tawm ta lehang hi lunglung, tam ta lehang hi lunglung in ah enhuai lo, nuntak gim nam lo hi hang. Tua ahih manin a masa penpen Zomi u le nau khempeuh tungah kong tangko khiat nopin, mailam i kalsuanna ah kipumkhatna le khut kilen a nuntak khopna nei ding hi hang. Unity and fellowship. A nihna, mailam kum 100 sunga Zomite i kalsuan zia ding pen, a beisa huna Pasian thu, lungdamna gospel in hong nasepna en in ah, mailamah i kalsuanpih dingin ah kikhelna, transformation hi ding hi. Kikhelna hi ding hi. I Lai Siangtho Rom a lian 12, a neu 2 sungah, hih leitung mite bangin na om kei unla, na lungsim uh thaksuahsakin na kikhel un ci. A beisa kum 100 sunga Zomite kianga hong tualbual, Zomite laka hong teng lungdamna gospel, Zomite laka hong kisem mission in ah bang sem hiam cih leh, hong khelna, transformation hi. Tua hong khelna tawh kisai in ah mailam i kalsuanna mun thum i et dingin ah deih ing. A masa pen ah bang kikhel ding hiam cih leh, i mimal in ah kikhel ding hi hang. individual transformation. I Lai Siangtho sungah Topa Jesu nasepna in leng a patna pen mimal khat kikhelna, conversion, lungsim kikhelna. Koi ah? Johan a lian 4, Samari numei ah, Luka lian 19, Zacchaeus, siahdong Zacchaeus ah, Sawltak a lian 9, 11, 22 ah, Paul uh ah, mimal kikhelna. Kei thu, kei a, kei neihsa ci-a kei suang a i nuntakna panin ah Jesu bulphuh a nuntakna kikhelna hi a, tua pen Khristian nuntakna kipatna hi. Tua ahih manin ah tu mai kum 100 i kalsuanna zong hih mimal kikhelna mah tawh i pat ding kisam hi. Pasian lungdamna thugen, Pasian in i minam sungah hong zatsak evangelist-te, camp i neihna hong makaih siam campus thugen siamte, crusade thugen siamte tampi in ah mimal kikhelna hong genin, i mimal zong kikhelin i nuntakna a thak ah bulh ding hi hang. Ahi zongin ah hih mimal kikhelna ka gen ciangin Pasian mai-ah ka kisuanna khat om hi. Bang hang hiam cih leh Zomite tuma kum 100 ma Khristian i suah ma-in ah thuman citak mite hi hang. Thumanna zuau lo a, thumanna i cihte a man mai pahin teci lahlah kul loin i gen bang manin a thuman Zomite hi hang. Guktak laktak cih zong om loin tanga i pu i pate innte pen tawh zong nei lo. Kalh lopi in ah a inn uh khakin nuntak zongin lo ah a nipi in a kha in tam uh a, a om loh kal un huihsia guahsia a om leh veng le paam in na na bawl, na na puahsak uh a, guta buluh ci om lo in ah a inn sung uh uino angno a lut khak le kihawlkhiatsakin, kizinsakin, kikeppih in a kihuai minamte hi. Thumanna, honesty, na nei uh hi. Khat le khat kikalah muantak dingin muanhuaina, faithfulness, fidelity, muanhuaina na nei uh hi. Khristian i suah ma-in ah. Ahi zongin ute naute aw, i mimal kikhelna en phadih ni. Khatvei lai-a Khristian i suah ma thumanna, honesty, nei nawn lo hi hang. Zuau in i minam hong khuk ta hi. Muanhuai lohna, ciam kip lohna, ciam pelna in i minam hong khuh ta hi. Khatvei lai-a thumanna le cihtakna i bulphuhna kilatna dingah i zat i minam vasa hi. Vaphual, vaphual in hong len mangsan ta hi. Tua ahih manin leitung bup a om Zomi u le nau, i mimal kikhelna, Pasian i biakna ah thumanna zuan kik dih ni. Thumanna ciah kik dih ni. Honesty. Thaukhan sang ngetnget kul lo dingin kam khat ka gen a man hi pah hi ci ding khopin nuntak tum dih ni. Minamte thumanna le cihtakna tawh a nuntak loh ciangin kamsangpa Hezekiah in hih bangin na na gen hi. Thutang kihawlkhia a, thuman in hong naih thei lo hi. Mihonpite kikhopna munah thuman kizang lo a, thutang tum thei lo hi. Thuman om lo lua ahih manin siatna a pelh mipa pen mihai in kingaihsun zawsop hi. Topa in hih thu mu a, thutang om lua ahih manin amah a lungkim lo hi, ci hi. Topa Jesuh Honpa le Gumpa a sang Khristian pawl gai, denomination khat peuhpeuh pawl mi ahi leitung bup a om Zomi u le naute, thumanna len kik dih ni. Pianthakna in thuman nuntakna hi. Pianthakna in i cih banga nuntakna. Pianthakna in thu tawh nungta thuman lunggulhna hi. Tua ahih manin tu hong tung ding i lut kum 100 sungah Zomi Khristiante thumanna, honesty, cihtakna, faithfulness tawh nungta in i minam puah dih ni cih zong hih mun panin hong gen nuam ing. Kikhelna ah nam thum om a, a masa pen mimal kikhelna, zuauna panin ah thumanna, mawk nuntakna panin ah Jesu Pasian deihna bang nuntakna hi a, a nihna kikhelna pen ahih leh tangpi kikhelna, social transformation. Luka lian 4 a neu 48 pan 19. I Topa Jesu nasem a kipat ciangin ah a sepzia ding tangko khia. A khatna Nazareth khua panin ah kei bang hih ding, ka lampi ding, ka makaihzia ding, ka nuntakzia ding bang ding hiam ci-a a tangko khiatna hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. A masa penpen bang ci hiam cih leh, mizawngte adingin lungdamna thu ci. Good news to the poor. Mizawngte adingin lungdamna thu. A beisa kum 100 sungah lungdamna thu i minam lakah hong tualbual, hong teng napi in, tua lungdamna thu in mimal gupna bek hong pia in ah, tangpi gupna hong pia kha lo hi. Sangmangte zong pantah napi in ei a minamte in ah minam gupkhiatna lutpih zo lo hi a. Tua ahih manin i minam sungah zuauna, ciampelna, kitot kiselna, kimuhdahna, kihuatna tampi omna pen a hang bang hiam cih leh zawnna, poverty, zawnna hi. Zawng lua ahih manin ah i u i nau a ci thei zaw deuh khat in i lamet zahin hong en zo kei hen la, i lamet zahin hong huai zo kei hen la, hong van zo kei leh kikhasia in kikhal, kilangpan thei hi. Zawng i hih manin ah i ngah le cin zuau hi hang. Zawng i hih manin ah i ngah nadingin gu hi hang. Zawng i hih manin ah i neih nadingin ah sut hi hang. Tua ahih manin Zomite sungah siatna khempeuh bulpi in ah zawnna hi a. Tua ahih manin hih i lutsa kum 100 thak, kum zalom 21 sungah i hawlkhiat ding dawi pen zawn dawi hawlkhia ding hi hang. I minam sungah zawnna panin ah an khingkhamna, zawnna panin ah nikten puansilh kicing taka neihna, mi a deihgawh in zuau nuntakna nei lo a, ei a le ei a bucing a, kicing a i nuntak theih nadingin ah zawn do ding hi hang. Dena ka gensa leitung bup Zomi kipawlna, Global Zomi Alliance ah hih minam neih le lamah an khingkhamna i khantoh nadingin Community Development ci-in ah committee khat om a, i sep ding pen bangci leng lo khawhsing puakna an khingkhamin nikten puansilh ah mi a deihgawh loin ah cingtakin nei zo ding hiam ci. Tua ahih manin Zomi u le nau khempeuh aw, a diakdiakin ah gamnuam, gamhau, gampi ah Pasian thupha sang u le nau khempeuh aw, tu-in ah Zomi, leitung bup Zomi kipawlna in ah hih zawn i do nadingin ah nasep hong kipan ta ding uh hi. Pek khat pek nih na minampih, na Zomipih, nek ding dawn ding nei lo a, ut lo pipi a zuau gen a, ut lo pipi a gu a a omte i puahphat nadingin na sem nuam ih manin piakkhiat tum dih in. Na Zomipihte adingin khualna nei dih in. Hih Topa Jesu in Luka Lai Siangtho a lian 4, a neu 48 pan 19 ah, mizawngte adingin ah lungdamna thu kong gen a, lungdamna thu kitangko a, mittawte a in ah khua mu ding a, nenniamna thuakte kikhahkhia ding a, bawlsiatna thuakte suakta in ah Topa kum kitangko khia ding hi ci. Zomi khempeuh i tot lampi in ah aituam nuntakin, aituam in ah nek le dawn, silh le ten kicingin i minamte meikhu paisuak a koih hi lo in ah, i minam bup a khantoh nangin, i minam sungah thuman thutak beh le phung a kicingte bek thu nei a, a zawngdai pamte kinetniamna, a gualzo peuh tungnunna mun hi loin, i minam buppi in ah Pasian deihna banga a liailiai, a diamdiam a nungta a, khut kilen a, Pasian deihna tawh i kalsuan khawm nading cih. Tua ahih manin i lut lai ding, i kalsuan lai ding kum 100 sungah kikhelna in ah mimal kikhelna bek hi loin, minam bup kikhelna, social transformation hi ding hi cih zong i phawk tek nangin ah hih mun pan hong gen nuam lai ing. A thumna kikhelna pen i mimal in kikhelin, i minam bup in kikhelin, kizawhthawhna panin kihuaina ah, kinetniamna panin ah suahtakna ah, khut kilenna i kalsuan kawm mah in ah, i kalsuanpih ding, i khel ding na khat pen bang hiam cih leh, Pasian hong piaksa i gam, i lei, singkung lopa le i gam sunga om zusa, vasate a kipan tuite, huihte, na khempeuh Pasian bawlsa nate a khel ding hi a. A beisa hun a kum 100 sunga i gen lungdamna thu pen mimal gupkhiatna hi a. Um in, na up leh gupna na ngah ding hi. Um in, na up leh nuntak tawntungna na ngah ding hi ci a. Man hi, i pat ding mah hi. Ahi zongin ah tua i lut kum 100 lop thak sungah i behlap ding pen bang hiam cih leh, gupkhiatna ngak a, a na kap Pasian bawlsa singkung lopa, Pasian bawlsa ganhingte. Rom a lian 8, a neu 18 panin ah 25 sungah hih bangin na na ci. Tuhun a i thuaknate pen Pasian in a hong piak ding minthanna tawh ka ngaihsut khawm ciangin, tuhun a i thuaknate gentham ka sa het kei hi. Pasian bawlsa khempeuh in Pasian tate hong kilatkhiat ding hun lawp mahmah in a ngak uh hi. Pasian bawlsate amau ut thu tawh hi loin Pasian mahmah in siatna thuak dingin a ngaihsut ahi hi. A cihnopna, Pasian in Eden huanah mihingte bawlin, singkung lopa bawlin, nim dildialin, singkung singgah namkim omin, ahi zongin mihing tate hong khialh ciangin, Adam le Eva in ah Pasian thu hong man loh ciangin ciamsiatna thuak pen mihing bek hi loin ah a bawlsa singkung lopa nate khempeuh zong Pasian ciamsiatna thuak hi, a ci nuam ahi hi. Ahi zongin lametna om lai hi. Tua ciamsiatna, curse, ciamsiatna pen mihing le Pasian bawlsa na khempeuh in thuak khawm hi hang. Ahi hang sawltak Paul in ah lametna om lai hi. Pasian bawlsate ni khat ni ciangin muat theih nading thu panin suakta in Pasian tate tawh a nuam suahtakna a ngah khawm ding uh hi, ci. Pasian bawlsa nate, singkung lopate, ganhingte, zusa vasate, huihte, tuite, Pasian tate mah bangin suahtakna ngah ding uh hi, ci. Na gensuk lai-in ah muat theihna pan muat lohna, tua hun ciang dong Pasian bawlsa khempeuh nupi nau suak ding bangin na sa in a tauna uh thei hi. Singkung lopate zong khasia uh hi. Amau kinawlkhin, i sukmang nop le sumang, i phuk nop le phuk, i tan nop le tan, i hal nop le hal i mana nau suak ding bangin ah gimin tawlin om uh hi, ci. Tua ahih manin ah tu i lut ding kum za thak sungah Zomi ute naute khempeuh aw, mimal kikhel ni. Muanhuai lohna pan muanhuaina ah, zuau theihna pan thumanna ah, ciamkip lohna pan ciamkipna ah, i minam bupin kikhel ni. Zawnna pan an khingkhamna ah, tua bek tham loin i kim i pam Pasian hong piaksa i Zogam, khatvei lai-a singkung nim dildial a guah ama hunin zu a, zusa vasa ganhing namkim a omna Zogam ah tuate puah kikin keugaw gam, keugaw gam manawh i Zogam gum kik dih ni. Suksiatna panin ah phungvuhna, haltum mangna panin ah nim dildial a khantohna a pian theih nadingin ah i Zogam puah dih ni ci hong zawn nuam ing. Tuipi gal khat a om Zomi ute naute, nang pumpi in ah i Zogam ah hong pai-in singkungte na hut nading, i Zogam ah hong pai-in zusa vasa huih le tuite na hut nading hun pha ngah lo kha ding hi teh. Ahi hangin leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance in ah sep dinga a gel committee bul 15, standing committee 15 sungah khat in ah ecological and environment committee hi a, singkung lopate hutna, zusa vasate hutna, cimang lo a i gam nim dildial a etlawm mualkuam Zogam nuam a pian nadingin ah nasepna kinei hi cih zong hong zasak nuam ing. Tua ahih manin hong kan beh inla koici banga sep ding cih, leitungah minam dang, gam nam dangte in ah koici sep uh a, koici banga pankhia dinga, sum tha bangzah tawh pankhia ding hiam? Zogam it, Zo singkung lopa, Zo zusa vasa it, Zomi khempeuh aw, hong hanciam un. Ecology kici, kim le paam hutna, kim le paam kepcingna tu-in ah kipan ta ding hi hang. England gamah kha khanlawhna a tun laitakin, John Wesley te unau in ah kha khanlawhna revival a bawl laitakin nupi khat in ah hih bangin ah na na gen hi. Tua John Wesley te hong patkhiat khanlawhna pianthakna pen mihingte bekin noptuam lawh loin i naikhawi zawhngeu-te nangawnin phattuam lawh hi ci. Bang hang hiam cihleh i naikhawi sau zawhngeu-te itna a gilkial ding hi ci-a khualna zunna nei uh ahih manin pianthakna gospel pen mihing bekin phattuam lawh loin ganhingte, singkung lopate in ah phattuam lo hi kici. Tua ahih manin kum 100 khen i kalsuan lai nading, kum 100 i kalsuan lai nading a kikhelna transformation hi a, tua transformation ah nam thum pha, mimal kikhelna, minam bup kikhelna, social transformation, thuman cihtakna tawh kalsuanna, ki-ukna, gam ukte in ah thuman tawh ukin, gam mite in ah thuman tawh nungta in, diktatna tawh nungta in, tua le a thumna kim le paam khualna, kim le paam khelna, environment neih ding kisam hi cih zong hong gen nuam lai ing. A thumna, Zomite mailam ah i kalsuan zia ding pen tualsuahna, Mangkam in ah incarnation kici, tualsuahna. Van Pasian in ah leitung mimawhte hong gup ding ciangin a masa in ah minam khat na teelin Israel mite na gensak a, hong gumkhia zo lo hi. A teel Israel mite in ah kiphatsak loin ko Pasian teel hi ung ci-in ah kiminampisakna nei-in zatmawh in om in, kamsangte na teelin lam tuamtuam tawh gupkhiat, leitung bup gupkhiatna hong pat hangin hong pan zo lo in, a tawpna ah Galatia lian 4 neu 4 ah, a hun a cin ciangin Pasian in a Tapa hong sawlin thukham khut nuai-ah hong suak hi. Lungdamna Johan a lian 1 neu 44 sungah thu in mi bangin hong piang a ci. A gennopna pen Pasian in ah leitung mite hong gum nop ciangin ah a van Pasian hihna tawh hong gum loin, hong gum thei loin ah amah Pasian mahmah leitungah tual hong bualin, tual hong suakin, gal gup nawn loin tual hong suak hi. Tua mah bangin ah ei Zomite in zong a beisa kum 100 lai-a i nuntak bang hi loin, tu-in ah ei mahmah leitungah, Pasian bawlsa leitungah tualsuak a, leitungah lut a i nuntak ding kisam ding hi. Khatvei lai-in ah biakna lo peuh nasep siangtho a mu lo, nipi ni lo peuh ni hoih a mu lo, biakinn lo peuh mun hoih a mu lo Zo minamte in ah tuni in ah kum 100 sung hong tualbual i Topa Jesuh tawh nungta khawmin leitungah lut ding hi hang, tualsuak ding hi hang. I Zomi, i minam sung khangto in, i kim le pam a minam dangte i puah i zun zawh nadingin Zomite sungah Zomi gamuk, Zomi gam makai, naingan yi tama tampi kisam hi hang. Zomi i puah zawh nadingin, Zomi khempeuh an khing kham a i om zawh nadingin ah Zomi sumbawl tampi kisam hi a. Zomi sipuai tama tampi kisam hi a. Zomite ei khat le khat kinen niam loin thuman tawh i nuntak theih nadingin, Zomite minam dangte bawlsiat le niama i om loh nadingin Zomi sitni, Zomi lawyer, Christian lawyer tampi kisam hi a. Topa Jesu in ah vantungah kah ding ciangin note leitungah na pai un ci a genna. Tai tampi na khen, gamgi tawh a kikhen leitung a gen nuam bek hi lo hi. Geographical world a gen nuam bek hi lo hi. Nainganyi lawkah, gam sung ki-ukna, sipuai lawkah, sumbawl paibawlna, pinya-i lawkah, pilna, cianmai lawkah, cidamna, leitungah lut in ah, hih leitung in ah Pasian bawlsa leitung hi, Pasian tate innteng nading mun hi ci-in ah vei-in i minam sungah lutin, i minamte hu-in dalin, i minamte lamah pangin, puahin, zunin, a khialhnate uh hilhin, a siam lohnate uh pantahin, a kithutuah lohnate uh gen tuah a, Zomite i huai i makaih khit ciangin midam dangte tungah zong nasem dingte hi hang. Tua banga pian nadingin ah Zomi khempeuh Pasian bawlsa leitungah, hih nasep hoih kei e, hih nasep siangtho kei e ci loin Pasian tawh leitungah lutkhawm a nasem ding, nasemte i hih ding kisam hi. A beisa kum 100 sungah Zomite pen gospel, Christian gospel in hong khelte hi a. We were transformed. Ahi hangin ah tua kipanin ah Zomite in ah Pasian tawh nungta khawmin a khelte, transformers, agents of transformation, a khelte hi ding kisam hi. Tua ahih manin na omna munmunah lungsim neu, kineusakin om kenla, kei Pasian hong it Zomi thu umpa thu umnu hi ing ci-in siatna panin ah hoihna, kitot kielna, kiselna, buaina panin ah kilemna, daihna a piangsak dingin Pasian vanzatte, Pasian agents, agents of transformation, kikhelna a piangsak ding a te hi ding ni ci-in ah hong vaikhak nuam ing. Ute naute, tu-in ah Zomi minamte, Zo minamte mawk om tum nawn lo hi hang. Ka gensa mah bangin ah ki-itna, kipumkhatna lampi ah kipumkhatna lampi ah kalsuan a, we are marching on the road to unity. Kipumkhatna lampi ah kalsuanin khut kilenin i kalsuan, i diankhop laitak hi a, a kim a pam ah, lamkim lampam ah pawi en Zomi deih lo hi a. Hong pai un, kipumkhatna lampi ah kalsuan khawm ni. Khut kilenin kalsuanin i minamte Pasian thu bulphuhin a bucing khantohna sem dih ni ci-in ah a kipan hi a. Tua banga i kalsuanna ah hong telpak thei lo a, lamkim lampam ah hong gal et mite zong gal bawl kha loin huai in hong pai un, sanggamte aw. Kalsuan khawm ding hi hang. Kipumkhatna lampi ah kalsuan khawm ding hi hang ci-in zawnin i biak Pasian le i minamte a dingin ah nungta a Zomite Pasian zat minam, Pasian thupha sang minam, Pasian in ama gam a phuh nadinga hong zat minamte hi ding hi ci-in ah hong zawn nuam ing. Na tuntun, na om omna uh ah, na giahna uh ah, na khawlna uh ah Pasian ta na hih lam hong phawk un la. Zomi na hih uh, Pasian in nang Zomi dinga hong bawl na hih hong mangngilh kei un la. Na om omna uh ah na Zomipihte uh khat le nih, nih le thum, na om a om zahzah khut kilenin kalsuan hong tum un la. Kipumkhat hong tum un la. Tua bangmah in ah leitung bup a om Zomi khempeuh i tha gawmin, i tha suahin, i Zo minam bup le i Zogam a dingin nungta in na semkhawm dih ni ci-in leitung bup Zomi kipawlna makaipi ka hihna tawh hong zawn nuam ing. Na vekpi un i biak tung Pasian in thupha hong pia hen la, cidam ludamna thupha, lawhcinna thupha, ki-itna thupha le mainawtna thupha tawh hong tuam tek ta hen. Topa thupha.